COVID-19 manta harkakuy. COVID-19 nisqaqa musuq unquymi, China suyupi rikurirquspanmi tiksi muyuntinpi runakunata unqurqachin, wakintaqa wañuchichkantaqmi. Kay willakuyta hawasunchik, hinallataq uyarisunchik. Tayta Victorsi hatuta rantipakuq risqa. Chaypis municipalidadpi llamk'aqkunata hinallataq militarkunata rikurqusqa. Paykunas simi harkachikutawan huk willakuyta runakunaman haywachkasqaku. Uyariykusunchik, imaninsi chay willakuy. Yuyariy, COVID-19 mana ratawananchikpaqmi allinta uywakunanchik. Kay unquyqa runantakaman ratawanchik. Chaymi karu karullanta purina hinallataq simi harkachikuwan harkachikunanchik. Makinchiktapas 20kama yupaspa jabonwan mayllakunanchik chay unquy wischunanchikpaq. Achka runakunapa kasqanman ama riychu. Rispaykiqa ama hapinakuychu, nitaq marqanakuychu. Llaqta masiykita hawariy, hinaspayki COVID-19 manta mana allin harkakusqankumanta qillqay. Aylluykiwan rimanakuy. Hatuman rispaykichik imayna waqaychakunaykichikpaq. Huk rapipi qillqay. Llamk'asqaykita apachimuway. Rimana maytuykita llamk'ay. 148manta 149kama.